tutuking programa mituringan yang PG. Kailangan ing antabe at gabe ring pengari karing kayanakan a manalbe. Mayap a oras, Pampanga. Kayantabing mabilug a pwersa ning GNN TV 44, babie la reng makapanaun at lokal a istoryang dapat yung abalu, kapamilatan ning garantisadung kumpletu ampong balansing impormasyon. Oreni pu reng balitang mekalap ngening Martis, May 16, 2023. Yaku pu i Benny Ginto at iti ing News Force Pampanga. Pasibayung akakit ing pamagtas ning bilang da reng kasu ning COVID-19. Agpang king DOH, kilub ning paruminggu, mitala lang maygit 12,000 bayung kasu ning coronavirus. Ayun ing report. Balaus ing pamagtas da reng kasu ning COVID-19, kaybat nang mekapagtala ning Department of Health a 12,414 a bayung kasu manibat May 8 anggang 14. King DOH Case Bulletin inyang Lunes, mas matas yang 31% ing mesabing bilang kumpara king me-record inyang minunang paruminggu manibat May 1 anggang 7. Mekapagtala ya ring 1,773 average king balang aldo a kasu para king amanuang paruminggu. Atin mu namang 50 pasyente ing midagdag kareng severe ampong critical cases. Ala namang mitalang mete ngening milabas a paruminggu pauli ning mesabing sakit. Base naman king DOH COVID-19 tracker, salukuyan atin lang 15,891 reng aktibung kasu ning coronavirus king Pilipinas inyang May 14. King healthcare utilization, atyu king 437 la reng makarate king severe at critical admissions, 8.8% a kabilugang admission king mabilug a bansa. Atyu naman king 18.8% o 394 king 2,093 ICU beds reng okupado, kabang 21.7% o 3,791 kareng 17,454 non-ICU beds reng ating laman a pasyente. Aku pu i Patricia Mamangun para king News Force Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyu. King Syudad Mabalacat, ing pekamumunang local government unit ning Central Luzon a tinanggap galal bilang Re-Certified Gender and Development Local Learning Hub ibat king Philippine Commission for Women. Ayun ing istorya nang Patricia Mamangun. Metung a plaki at marker ing ginawad ning Philippine Commission for Women o PCW king City Government ning Mabalacat bilang Recertified Gender and Development o GAD Local Learning Hub para king banuang 2023 anggang 2026 at ing Early Childhood Care and Development bilang GAD LLH for 2023 to 2026 inyang Lunes, May 15. Ing Syudad Mabalacat ing pekamumunang local government unit king mabilug a Central Luzon a tinanggap king mesabing galal at ma-recertified ning PCW. Iti kaugne da reng makabaldugang programa at pamagpatupad kareng GAD programs a mamie prayoridad king kabilyan da reng kebabainan at reng balang gender preference nanu man ing edad. Panalakaran nang Mayor Crisostomo Garbo na isundu ning LGU ing maging gender responsive kapamilatan da reng proyektong pairal. Ginarantiya ning alkalde na lakwas pang pasikanan reng iplanung programa a makalinya para kareng kebabainan, kayanakan at nanumang gender preference king syudad. Kayabe na lang tinanggap galal ning alkalde ding manungkulan ning syudad, kabilang na i Vice Mayor Geld Aquino, City Councilors Rox Peña, Jerry Magsino, Noel Castro, Cherry Manalo, Doc Kokoy Tiglao at City Administrator Franco Alejo Madlangbayan, reng department heads ampong empleyado ning gobyerno. Aku pu i Patricia Mamangun para king News Force Pampanga, balitang tutuking balen, susuyu. Migit king dinalan Fernandino ing tinanggap suportang pinansyal ibat king City Government ning San Fernando para king proyektong livelihood ampong employment. Ayni ing report nang Patricia Mamangun. Tuklu king dinalan at 20 Fernandino ding tinanggap pinansyal a saup ibat king lokal a gobyernu ning Syudad San Fernando, kapamilatan ning Kayabe Ka king Kabiayan Program ning City Social Welfare and Development Office o CSWDO. Makapailalam ya king livelihood at social welfare and development agenda nang Mayor Vilma Caluag ing mesabing aktibidad nung nukarin susopan la reng Fernandino na makapanumpisang kapanintunan o kabiayan o ing ausang Sustainable Livelihood Program o SLP. Atyu la king 80 Fernandino reng tinanggap Pre-Employment Assistance Fund, kabang 40 naman a katau para king microfinancing assistance a karelang agamit king pamaglingun employment ampong livelihood requirements. Ila reng megsilbing mumunang batch ning SLP ngening banua. Mismung i CSWDO Officer in Charge Mary Ann Biliwang ing menimuna king distribution activity a pesinayan keti king Heroes Hall inyang Lunes, May 15. Aku pu i Patricia Mamangun para king News Force Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyu. Atin pa mangapaling balita king pamagbalik ning News Force Pampanga. Deni pa ring balitang dapat tamung tutukan. Kayagnan ning selebrasyun ning kapat a banuang anibersaryu ning metung a pribadung ospital king Syudad San Fernando, metung a exhibit for a cause ing pesinayan dareti nung nukarin binida ing obra da reng miyayaliwang lokal at national artist. Ayni ing report nang Patricia Mamangun. Metung a exhibit for a cause ing pemuntukan ning Green City Medical Center king Syudad San Fernando, kayagnan ning selebrasyun ning kapat a banuang anibersaryu ning pribadung ospital. Iti ing Heart for Art version 3.0, nung nukarin binida ing talento, creative skills, at ing malawak a imahinasyun da reng miyayaliwang artist ibat king Pampanga at aliwang lugal king bansa. Agpang king mamuntukan king ospital, layun ning mesabing art exhibit for a cause ing asopan la reng kayanakan a masakit, partikular na reng anak a miki-cancer. We do this every year, so this is our third year. And secondly, we do this for fundraising. So our recipients are the Kids Cancer Vibe Foundation. These are patients or pediatric patients who are diagnosed with hematologic cancers. So partly we help there in their financial needs in our small capacity. Manwala ing visual artist a i Chelsea Avenpan na mamie lang pag-asa at inspirasyun reng makadisplay a artworks para kareng mamisita ampong pasyente ning ospital. I think it's a great place po to put an exhibit here, lalo na po sa mga nangangailangan po, like yung mga may sakit po, and makikita po nila yung mga paintings namin, which can inspire them, especially young generations po na, "Ay, ang gaganda po ng mga paintings, makagawa rin silang ganon." And mabuhos rin po nila yung mga nararamdaman po nila or yung gusto po nilang sabihin through paintings po. King painting na kanu daralan ning artist a i Chelsea ing kayang emosyun at panandaman. Most of the theme po ng artworks ko is my emotions po and yung story of my life po. So, kung makikita niyo po yung mga paintings ko is full of emotions po siya. And doon ko po kasi binubuhos lahat po ng mga emotions ko po. Kapag, kunwari, sa isang araw po, gumagawa po ako, galit po ako, doon binubuhos ko pa rin po siya. 12 lang artists reng kinumbira bang ipakit reng karelang obra at art pieces. Kabilang kareng art exhibitors dina Chelsea Avenpan, Maestro Rafael Maniago, Ramcos Nulud, Herminihildo Pineda, Arnold Salunga, Alvin Dungca, Jojo Pineda, Jeramel Tumapos, Marisa Sanchez, Jun Lobo, LJ Susi, Alvin Rivera, Christopher Pan, Gabriel Yap, ampong Gilbert Gungon. Makabuklat ya ing art exhibit manibat May 16 anggang May 26, 2023, king second floor ning Green City Medical Center. Aku pu i Patricia Mamangun para king News Force Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyu. Liban karing santo, rebulto, retablo karing pisamban, nanu la pa ding balu mung dudukitan a be? Mahilig la king disenyu ding kabalen, inya naman pati pekasimpling gamit, buri dang gawan magarbu kapamilatan ning dukit. Silipan tamu ing karelang pagobran. Makananu ya man kasimpli ing bage, siguradung manaliwa ya datang potang midukitan ya. Inya naman iti na ing pekadisenyu da reng nanumang dekorasyun king bale o maski dukanan mung bage. Kalupa na mu ning kekang papag a pipagkeran abe, ampo siyempre, ing kekang tukador a lamnan mung gamit. Siguradung buri mu namang mikadukit ya ing aparadul mung dukanan imalan. O ding konsolar o side table mu keng bale, e mu wari buring palagwan. Nung mag-opisina na ka man, presentable yang lunto ing kekang eskritoryos o office table, nung makaukit lang mitmung leguan. Nung babating dayag mu no man ding kekang lansena ampong platerang lamnan makamal a gamit king kusina, e mamalyaring e padukit deti, kapatad. Nung atin kayung baul kalupa ning komoda, kahoneros a lamnan memorabilia, lunto la leguan deti nung gayakan la. Nung paulagan mu ding luma yung imalan, ing baul kareti, ing ausan ta namang painadora. At e ya naman paitauling siguradu ing kekang mulahan o garden, kareng mangasanting a luklukan o butaka. O kanyan a be, atin na kang amanung abalu, meging pamilyar ka pa karing kasangkapan masanting a dukitan, bang lakwas lunto leguan ing kekang tuknangan. Para king bili ning panaun king lalawigan, balaus a mimiral ing southwesterlies or face wind flow o ing angin manibatan king southwest king western portion ning North at Central Luzon. Kabang ing frontal system o pilatan ning marimla at mapaling angin, yang makaapektu king extreme northern Luzon area. Pauli da reng aduang weather system a reti, makaranas tamung malulam ampong pamanuran kareng aliwang parti ning Luzon. Kabalen, maging parti ka king pamagbalita keti king News Force Pampanga. Nanu mang kaganapan, isyu o reklamu king kekayung lugal, malyari mung ikuwentu o isumbung kapamilatan da reng numerung mayakit king kekayung screen. Malyari mu namang mag-post king kekaming Facebook account. Panalakaran ning News and Public Affairs Team ning GNN TV 44 Pampanga, ing adinan kayung matas a kalidad ning lokal a pamagbalita bilang panatang serbisyu karing anggang Kapampangan. Ayalben yu la ngening Martis reng mekalap a istorya keting probinsya. Yaku pu i Benny Ginto at iti ing News Force Pampanga. Balitang tutu, king balen, susuyu.